Hey, ¿qué tal, gente de YouTube? Aquí les traigo un nuevo video. Volvemos al segundo, bueno, no, al quinto capítulo, creo, no estoy seguro, de Cat Mario. Y pues nos quedamos la otra vez a mitad de este. Nos quedamos a mitad de este nivel. Aquí está Alan conmigo. Ok, y vamos a tratar de pasarnos la vez el video este, que espero, todavía no lo subo, ¿verdad? Pero no me acordaba de esto. Bueno, en fin, nos quedamos hasta la mitad del nivel, no pude más, el video duró 20 minutos y pues... Y lo dejé hasta la mitad, o sea, no pude, y llegué hasta con el Bowser este, pero si vuelvo a llegar, quiero que vean lo que pasa. Es impresionante, o sea, es que en serio. ¡No! Pasas 2 horas pasándote el nivel como para que te salgan con eso al final, o sea, no. O sea, este juego debería ser ilegal. No he querido ver videos ni investigar cómo pasarme el nivel, quiero hacerlo limpiamente por mi cuenta. Y pues a ver si nos sale y no lo podemos pasar. Porque no quiero hacer videos tan largos, la verdad. Me acuerdo que aquí golpeabas esto, soltabas este mono, aventaba el hongo. Ibas así al compás del hongo. Llegaba, lo mataba, por aquí se caía al techo. Por aquí se caía al techo, perfecto. Aquí va esta parte a la que no le entiendo. Como ven, aquí que yo sepa no podemos hacer nada. Agarro la espada. Y esto es lo que pasa. ¿Cómo pasas eso? ¿Alguien me lo puede explicar? No entiendo nada. Y lo es que creo no me puedo mover, no intenté brincar o sí. No, ya no me acuerdo. Pero o sea, no se puede, o sea, no se puede. Es imposible. Pero vale. Tiene que haber algo que podamos hacer aquí. Tiene que haber algo aquí, o sea... ¡No! Ya sé cómo. ¿Cómo? Tal vez. ¿Cómo? Puede ser hacer eso, pero ya ves que vas a tocar la cuerda, vas a brincar a modo de que no te caigas. Entonces no vas a agarrar y tú te vas a mover tú solo y vas a brincar ese mono feo. ¿Cómo? Mira, tocas esa cuerda, Sí. se va a caer, brincas antes y para que para quedar vivo. Sí. Y luego brincas y no agarras la espadita o algo así y te vas a poder mover tú solo y lo brincas. No creo, pero vamos a intentarlo de todos modos. Lo que me cansa mucho es lo del techo que se cae porque no se sabe en dónde se va a caer, ¿me entiendes? Te lo comes por tonto. Uf. Llego, agarro la cuerda y no me dejan. ¿No? No. No es así. Entonces, ¿cómo le hacemos? Y si abres esa cosa que hay, Una flor que te mata. Así. Oh, ya. Así. ¿Y el resorte? Te lleva hasta el cielo y te mata. ¿Y súbete allí arriba? Salen picos. O sea, Sí, pues el segundo ni primer nivel. ¿Qué pasa si se cae? Qué raro. No me lo esperaba para ¿Y si nada. te subes arriba? ¡No! Se me hace que no llego. Pero tú no lo... Inténtalo. Pues sí. Se me acaba de ocurrir algo que no creo que funcione, ¿verdad? Pero vamos a hacerlo. A lo mejor fui tonto y no era así, ¿me entiendes? No, la cagué. Ya valió.
¿Que no has hablado? Que ya sé. Estoy todo concentrado. A ver. Así. A ver. Este chavo se muere. Eso no me tocó. Déjame decirte que no me tocó. Si no me puedo pasar el nivel, la serie se queda hasta aquí, lo siento. Porque es que ya no puedo más. Yo sé que sí puedo, yo sé. Sí. Se puede. Sí, se puede. ¿Qué? What? ¿Y tú tienes que ayudar de algo, no? Sí. Sí se llega. Sí se llega. ¿A dónde? ¿Al techo? Ajá. Porque Se me hace. ¿desde dónde según tú? Desde el bloque ese. ¿Desde cuál? Ahí. No, y luego. Ahí. Y luego te subes a aquel. Y luego no. No se llega. A ver de que este llegue. Oh. Sí se puede. Que yo también ya sé cómo. Yo también. Ya supe cómo. Yo también. Pero hay que saber el momento exacto. Sí. Mira, lo que yo y Axel estamos pensando tal vez es lo mismo que el mono, como nos avienta, se supone que nos iba a aventar para el otro, o sea, para la izquierda, nos va a aventar para la derecha. Entonces nos vamos a poner hasta la esquina. Vamos a hacer que nos aviente hacia la derecha y vamos a subir al techo, algo así. Sí, así es. Ok. Mira, ahí lo Vamos. verán. Ay, Falló. Es difícil. Es difícil. ¿Nadie dijo que iba a ser fácil? No, sí, pero ¿y eso qué? No entiendo. Sí, sé que así, todo lo que tú quieras y todo muy bonito y que esto y que el otro. ¡Pero no te comas el trampolín! Sin palabras. Estaría chido que se pudiera hacer el robot como en Mario. Normal. Estaría chido, pero no se puede. Si no, ya te hubieras pasado el nivel. Hombre, ¿lo dudas? Sí, lo hago. Calla. ¡Oh! Ya sé cómo. Yo también. Ya sé cómo. Ve para acá, monstruo. Yo también ya sé cómo es. Ya sé cómo. Vas El a trampolín está ahí por algo. Sí, vas a tener que dejar que se llegue al trampolín y luego tú vas a subirte en él y te va a aventar al techo, ahora sí. Claro. Todo tiene lógica, todo cuadra. Claro, después de 3 horas. Ahora que sé cómo hacerlo, no me va a salir nunca, ¿verdad? Wow. Típico. Su baile nuevo, el baile del pañuelo. Eso también dijiste en el otro. ¡Ah! Esa trampa no me la he comido en todas las 2 horas que llevo jugando el nivel. Ah, no, ahora que sé cómo pasármelo. Hasta se inventa trampas el juego, ¿no? ¿Por qué me pasa esto a mí? Ve para acá. Aquí. ¡Sí! Como eso me mate.
¡Lo terminé! Por fin. Chicos, hasta aquí se queda el video. Después de tanta quebradera de cabeza, yo y mi hermano lo terminamos. Ya, o sea, denle like, se suscriben, comparten el video y de todo, porque eso es que lo más épico del mundo. Si no es porque pienso que el trampolín avienta ese mono, no lo hago, ¿ok? Se me ocurrió en el último momento. Entonces, pues es todo, chicos, y pues... Ay, nos vemos en la siguiente. Hasta la otra. Chao. What the estos son niveles extras. Que no los voy a jugar. ¿Me entiendes? Y pues hasta aquí se queda el video. Ya les dije todo. Y hasta la otra. Chao, chao, chao. What? Claro que sí, campeón. Toda la lógica. Dios. Ahora controlo a este monstruo de aquí. Tienes que ser que llega allá, ¿no? Bueno, pero hasta la otra. Chao.